¿Sabías que el mapudungún tiene palabras que conectan con los incas? En este video te muestro cómo el mapudungún, la lengua del pueblo mapuche, tiene palabras que revelan un pasado de contacto con los pueblos andinos. Palabras como pataca, 100, y huarranca, 1000, tienen raíces en el quechua, la lengua de los incas. La palabra antú, que significa sol, tiene similitudes con el término inti, en quechua, y aymara. La palabra huinca, chileno no mapuche, podría derivar de hue-inca, refiriéndose a los incas como extranjeros invasores. El toqui, hacha, es un símbolo de liderazgo en la cultura mapuche, con posibles conexiones simbólicas con los pueblos andinos. Estas palabras nos hablan de un pasado de intercambio cultural entre los mapuches y los pueblos andinos. No olvides darle like, suscribirte a mi canal @videomanque y activar la campanita para más contenido como este. Gracias por ver.